No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón. No manches, Luis, ¿no le tienes miedo a esa víbora? ¡Ay, qué miedo! Si no le tengo miedo a tu mamá, menos a este pobre animalito. Ay, cabrón.